tini nungdo uina rengka golaron ni asal tegasi setiap kasakara bahai matong kasakara. Ang onek katong thoka tamni ka ang wan sugimaya ang tini omte mane select angani hunai ang onek bukatong thoka. Nono to kulan sini lugya paicak digi paicya nini samung asik kebeng mung tong kono nunga abono pai tino jaga omha kada manjak. Abo hungkai ani bo exam tini final ni exam tini no last hungkai ang abono manage khaye poda nai redar sabnai hungkai abono ang kuni manage khainai ani exam no pula ang sika hikya abon pore ang manage khainai ang phainai iko sini je kana sam tomon resabinai ang tini tigi khata. Buskang ni tinang ni stebo bomha ka performance khainai one shot mung ro bah. One shot mung hungkai next ni bagai ba ang onek try no khainai tabuk try khainen bagai ang onek chesta khaitong ta sachung bahai ke boro mane tamu sawinai kaham resabinai kaham surok talangan abo ang bukhaw wan suk jakta na har jakta ang nang or samung haparo nono guideline nirnai phrnai na nang saksak YouTube ro ni gan khnai kesrung bomhai bahai kesrung khai ang agi cherani shimna ang gani bai ka onek sok tongo bukha gani bai ka onek ani bukha ga onek no tamun chani chana rungni ang kai ang pula no shini bai shuri bino ang bon thanks na musungo bono no kusang tamnai sok angmani bla kaisa musung mani kai bono no gunya ang amsakai bukha tongthom bagai tini tikai resabui man kita idol ni omhai usurawno uina rung tabo usujura abo to sia iko second ta gala round ni ta ngai tabuk cheleng khata sing threat round ni bagai thangui tong nung bai baksa samnai ro kulan sibi usuk round jura baksa to tikle baksa tikika tikiaro bagai nang tama focus anong সময় তো অনেক দङ बोखाबानि नि आरो माने बोखाबाय कोनो लाभ करे माने नों सामुं खायगा हंगाय उलबो जेसाबो खायगा हंगा नों टिकिनाय সময় তো सिनि तो तिब्रा आइडल खुलुकसा नेक्स्ट इयार बो नों खायमानो हायता हंगाय बोखारबाय कोनो लाभ करे आमोना आनि सामो गे तेकै सांग सोंनो मुसुमन के निनि द फुइलाफोर तामजित बुं हनि खुजाक माने इनके आफोराव के नों निन बुं द एकदम खुजुक लासो खुजाका के खुजा yang tongpro bom haing tongmani bukha ani bukha ang tongphon grishi khasima tongshu tamni gang asuk work hard khainai ang tongmon ang ani tamun chanai sana sugni ang tongphon grishi khasima tongshu ani bukha asukai ojaga tongphon gri hai amti hima tongsuka anga ani mung mamita hne borok mane borbo pulungi thaka nomita hne shawita go borok pesha borok ano second time borok mane ano borok rihin kata mamita hne afrus ani bukha tamuni chanai pepalawi phasio ojagao or nomitani sajakpurke krikya bukha krikyani bukha mamitani sajakpurke mamitan thakangka ang asukai noko saka tong hasima tongshu asukai khushi bongkha da asing hambai musin daka